tsev Hmoob luag tes paub ua cev ua tseg hais rau nej cov me nyuam. Ib tsam luag hais tias twb laus los laus tsis tag, hluas hluas tsis tag, tsuas muaj txoj hmoo tias thaum ntawd yog kuv tseem ua txiv nyob kuv qhia rau koj ua me nyuam no koj yuav qhia rau cov kwv los yog tej xeeb leej xeeb ntxwv mus hais txog yus mus yuav tsiaj vaum los yog tias yus mus tau yam hav zoov vaum los yog tias yus mus ua lag ua luam vaum los yog tias nim no muaj yam nyuaj siab los yog nyuaj ntsws. Niam thiab txiv luag hais tias dua toj dua dawm, pog thiab yawg dua toj dua dawm lawm tiag, tiam sis lawv cov cai cov lub xwb qwb yus mus rau qhov twg lawm los yog yus tau me siab yuav fiv yus niam yus txiv vaum los fiv yus pog yus yawg. Ces yus qhia no rau koj na, yus fiv ces yus hais li no, kuv tuaj ua yam no yog tias yuav tsiaj tus tsiaj no hais no, yog hais tias qus nkaus neeg, ces koj tau fiv tias na kuv yuav tus tsiaj no pog thiab yawg, nim no koj pab tav kom mus txog vaj txog tsev, los yog hais tias yuav muab laj vas li ib tsum mov, yog ib tsum mov no mas koj tua ib tug qaib na, thiab xyab ntawv tej xwb koj muab li cas puas tsawg lub yaj khaum tseeb khaum vaum, puas tsawg ntshua ntawv vaum, tiam sis tsis pub tshaj na, hais ncaj tias nim no kawg kawg ua los mus lawm tsuas muaj xiv dhau hais tias nim no niam los ob ntsuas txiv ob ntsuas xwb na. Yawg thiab pog los yeej muaj li ntawd xwb, ho hu hais txog ntawm yaj khaum tseeb khaum ces nyob ntawm yus muaj li cas los yeej tau. Hu tias yaj khaum tseeb khaum no mas hais txog saum Hmoob kwv cai no mas nim no nyiaj tsis muaj nqi npaum li os ntshua ntawv, ntshua ntawv no mas nyiaj muaj nqi dua. No rau nej cov me nyuam qhia me no thiaj kom tuav tau li ntawd xwb. No hais txog ntawm qhov yus mus qhov twg los yog tias muaj mob muaj nkeeg los yog tias tej me tub me nyuam tau mob, es yus tau fiv tej laus thiab tej nim no tau tsawg hnub vaum thiab yus hais tias ua zoo lawm, txij li npaum li no, ces yus yuav tau ua los pauj rau lawv. Ho txog thaum yus pauj lawm qhia li no na, kuv tau fiv neb, txog txog cog nyoog lawm tiag tiag, neb los noj los haus noj tag kuv yuav muab nyiaj txiag xab ntawv rov qab rau neb. Neb tshuav nuj tshuav nqi neb coj mus pauj nuj pauj nqi, tsis tshuav nuj tshuav nqi neb coj mus noj mus haus. Li no neb rov qab mus, neb los noj los haus lawm neb tuaj neb nqa cuag quab yuav tshuab tuaj kho kuv zoo lawm neb rov qab mus neb sau. Niag mob, niag nkawd luag tias niag sub mob sub ntsaj, sub xaiv sub lus, nrog neb mus kom no mus rau hnub koog li kawg, lo lus xaus li no.